Na promé lugá mi kier a gradisí mi famia, Dios Todopoderoso pa e proseso ku nos ta enkaminando. Manera ku boso mes a sali, prensa kabi sali i bisa ku prensa mes no a verwagt e veredikto aki. En kambio nos tambe semper bo ta keda positivo pa loke ta un mihó veredikto, pero nos sa bon bon kiko e kaso aki ta enserá. E kaso aki ta enserá korupshon den Ministerio Públiko, korupshon pa loke ta trata investigashon. Ta bon pa tur hende komprondé, nan a tuma sinku siman, kual no ta normal pa duna un veredikto. Nos a bini ku un niet aanvankelijk, un verweer pa niet aanvankelijk di OM. Lei ta bisa normalmente na ora ku un abogado hirba un un verweer pa deklará Ministerio Públiko no atmisibel, Lei ta bisa ku normalmente hues mester a duna un uitspraak e mesun dia di korte. Ke me ya kaba, einan kaba korte me hasi kosnan straño kaba. Mi ta kere e pruebanan ku mi abogado a presentá a laga nan den shòk, ku a tuma nan no nan no por hasi nada otro di bin ku un eskusa ku nan tin ku tuma sinku siman pa bin ku un desishon. I en bèrdat despues di sinku siman ku ta awe, nan a bini pa skohe pa e banda pa skapa kara di Ministerio Públiko. Mi ta kere bosonan mes tabata presente durante di e korte ku a pasa pasá i bosonan mes a keda den shòk tambe ku e resultado aki awe. Pero bo a bisa mi hòber ta kon ta posibel ku bo kara ta asina? Wak, Maritza, mi sa bon bon den ki mi ta hinká den. Den loke ami ta hinká den ta masha simpel. Tin un hende tin ku pèrdè kara. Sea ami ta pèrdè kara, òf Ministerio Públiko ta pèrdè kara, òf Hòf mes ta pèrdè kara. Pasobra mi abogado a mustra Hòf tambe fayonan ku nan tambe a hasi den sierto tussenbeslissing. I nos ta prepará pa esaki. Ami ta un persona ku ta kere den Dios, Maritza, i Dios ta bon, Dios ta protegé bo semper i no tin un hende riba Dios. Pues pa nos esaki bèrdat no ta loke nos a verwagt òf nos tabata kier. Lógikamente mi kier a haña un resultado awe kaminda hòf ta bai ta bo ta bisa imparsial i no buska moda pa skapa kara di Ministerio Públiko pa tur e fechoria, korupshon ku nan a hasi den e kaso kontra mi ku ta pone nos No un otro manera ku nos tin ku hiba e kaso pa Hulanda. Ke men di na e momento ku bo a puntra mi pakiko mi ta asina trankil, eigenlijk si bo a volg bon Maritza manera bo a bisa mi, ya mi abogado a prepara kaba pa kasashon na Hulanda. E forma ku el a hinka e kaso aden e tabata un preparashon kaba pa kasasi si eventualmente of mes mester eventueel nos mester a bai kasasi e kaso ta kla kaba pa Hulanda kaba i bosonan tabata presente na momento ku mi abogado a mustra hues ku nan ta fayando den sierto prosedura den korte i el a bisa nan pa e nan notele pa eventualmente si nos tin ku bai kasashon esei ta mustra bo ku nos ta prepara tambe pa bai kasasi i nos ta konfia ku na kasasi si nan ta bai mira e partinan inhusto, e parti korupshon, e parti kaminda ku Ministerio Públiko na Aruba aktualmente no ta e Ministerio Públiko ku ami mi konse komo polis i mi ta kere, mi ta sigur ku Ministerio Públiko si lo, sorry, kasasi si lo sa di pone e Hòf i Ministerio Públiko na nan lugá i sa di respetá Derecho di cualkier persona, manera mi a bisa bia pasá Marisa, esaki no ta bay pa ami. Den mi caso, Landsrecherche a cuminsa haci investigacion contra mi sin permiso di Procureur General. Den un otro verweer cu nos a trece, Procureur General a duna permiso pa Cuminsa investigacion contra mi persona sin ningun clase di base. Mi di mende den strafvordering, mi ke mende, Maritza boso tur ta sa ke con aki no ta posibel. Ke mende ta scapamento di cara di Ministerio Publico tin y esaki no ta final. Pesey nos tin casarsi, pesey tin e sistema aki hinca den otro y un bes mas mi kier pa tur hende cu ta kere den mi persona, tur hende cu ta soport mi, just keda trankil. Pasobra nos lo hiba e kaso mas ariba. I enton un otro kos, bo ta logra kontak ku bo abogado kaba pa mira si Hof ta tin algun kritika den e sentensia? Pasobra awe loke a bin dilanti ta ta hopi breve, hopi kòrtiku. E úniko komentarionan tin tabata riba e parti di a tarda muchu pa e kaso. Esei ta bèrdat. Boso meta mira ku. Nan mes tin bèrgwensa pa duna un splikashon ki den nan ta kon nan a yega na nan desishon. Abo komo prensa, abo por splika awor aki e un splikashon di e kaso bo ta bisa in het algemeen. Pasobra nadie bisa fásilmente, no, nos ta bai eens ku e bo ta bisa e uitspraak di e eerste aanleg. Anto meneer Howell, bo abogado ta bai splika bo lo demas. Mi abogado ta na Kòrsou, ta p'esei di motibu tambe mi abogado no ta para ku mi kinan. Mi abogado a volge via Zoom, pasobra manera bo sa e uitspraak tabata via Zoom. Pero mi ta kere e bèrgwensa ku nan mes tin, nan mes no por a splika pa ni pa boso mes komprondé ke se trata òf kon e kos a bai. Ke men di nos ta keda trankil atrobe, Maritza, i e kaso ta bai Hulanda, pa mayan mi ta kalkulá kaba. Mi abogado a bisa mi awor ei ku pa mayan kaba e ta bai firma pa e kaso bai kasasi. E ta kant en klar, ta gewoon sa ke foi fòrno mand'é, ku nos tin di prepará kaba. Ok, danki Masha Mr. danki. Mi Howell. kier a bisa un kos mas. Loke ku nos ta bringando p'e kinan, Marisa, no tin a base di kiko m'a hasi robes òf no. Esei ta un banda. Loke nos ta bringando kinan ta pa derecho humano. Kada persona tin nan derecho, kada detenido tin nan derechonan i na Aruba no ta permitibel pa ningun hende su derechonan wòrdu atrapá. P'esei nos ta den un staatsrecht kaminda ku nos tin nos derechonan i ami sigur lo sigui bringa pa mi derechonan te final. Danki.